Thank you so much for your patience. Muchas gracias por su paciencia. And for your commitment to create a different future than the future that only spells annihilation for life on Earth and the human species. Your commitment to defend life. Y gracias por su compromiso de defender la vida de la aniquilación. Just go. Yes. Just go. Okay. Shorter sentences, please. Yeah. We are in a university which is supposed to be about knowledge. Estamos en una universidad que se supone ser de conocimiento. And we need our universities to do the kind of research that protects the earth. Y necesitamos que nuestras universidades hagan la investigación que proteja la tierra. Produces more food without destroying the earth. Produzca más comida sin destruir la tierra. Produces food without poisons, because poisons have no place in what we eat. Y producir alimentos sin venenos, porque los venenos no tienen lugar en lo que nos comemos. Transgenics are brought to us by the old poison makers who continue to make the old poisons, and now they put the poisons into the plant, and even if they talk about it as... No. Go ahead. Los transgénicos están hechos por los mismos que han hecho los venenos y continúan haciendo los venenos. Nature gives us so much biodiversity, so much abundance. Our farmers have created so much biodiversity. La naturaleza nos da tanta vida y tanta biodiversidad, y nuestros agricultores recrean esa biodiversidad. Putting a toxic gene into a plant is not a sophisticated technology, it's a very crude and primitive technology. Poner un gen tóxico en nuestras plantas no es una tecnología innovadora, es una tecnología brusca y aniquiladora. And it's based on a primitive paradigm that believe that the world is a machine and it's made of hard, immutable balls. The mechanistic worldview is primitive. Y está basado en una visión primitiva que cree que la vida es una máquina y la producción está mecanizada. The ecological worldview is sophisticated. La visión del mundo ecológica es sofisticada. This is the worldview you are celebrating by being here. Esta es la visión del mundo que ustedes están celebrando al estar aquí. It's the worldview of all indigenous people everywhere in the world. Es la visión del mundo de los pueblos indígenas alrededor del mundo. It's the paradigm and worldview we are learning from the best of new science. Es el paradigma y la nueva visión del mundo que estamos aprendiendo de la nueva ciencia. From quantum theory to agroecology. De la teoría cuántica a la agroecología. Every discipline is teaching us connection, non-separation. That is the nature of our world. Cada disciplina nos está enseñando conexión, y esa es la visión de nuestro mundo. In South Africa, they put in place a system of apartheid, separation on the basis of race. En Sudáfrica instalaron un sistema del apartheid, donde se da la separación a raíz de la raza. The old paradigm is based on eco-apartheid, the separation of humans from the earth. Eco-apartheid, separation from nature. Okay. La visión vieja se trata del eco-apartheid, que es la separación del humano y las plantas. This is the separation we have to overcome. Esta es la separación que debemos vencer. By celebrating the earth. Sus derechos y sus derechos. Celebrating our capacity to live with other beings on this earth
and our capacities to fulfill human needs without destroying the planet. Celebrando la capacidad del humano de coexistir con la tierra y satisfacer nuestras necesidades sin violentar a los animales y las plantas. We will either have an annihilation of life through a dictatorship over life. Vamos a tener una aniquilación de la vida a través de una dictadura sobre la vida. And that dictatorship comes through transgenics. Y esa dictadura viene a través de los transgénicos. There's only one reason they get introduced: to control and own life on earth, beginning with the seed. Solo tienen una razón para haber sido introducidos, y esa es controlar la vida y empieza el control a través de la semilla. Seed freedom is defending the freedom of life to evolve in its diversity and integrity into the future. La libertad de la semilla es... Seed freedom means the evolution of seed. La libertad de la semilla significa la evolución sobre las semillas. It's the freedom of the farmers to save seed and not be criminalized because Monsanto wants to establish its empire. Es la libertad de los granjeros de poder guardar la semilla y evitar que Monsanto establezca su imperio. It is the freedom of each of you to be able to know what's in your food and make your choices in freedom. Es la libertad de cada uno de ustedes de decidir qué es lo que está en su comida y tomar sus propias decisiones. It's the freedom of the butterflies and bees to not be killed with the toxics and the pollen of BT crops. Es la libertad de las abejas y las mariposas de no ser envenenadas con los venenos que hay en los cultivos BT. It is the freedom of the soil organisms to not be killed with the toxics that BT toxin releases into the soil. Es la libertad de los microorganismos del suelo de no ser asesinados con las toxinas que los organismos BT liberan en el suelo. Seed freedom embodies food freedom. La libertad de las semillas personifica la libertad de la comida. Seed freedom embodies earth democracy, the freedom of all of life on this planet. La libertad de las semillas personifica la libertad de la tierra y todos los organismos en este mundo. That you are here shows your commitment to refuse to have a dictatorship through our seed and our food, to refuse a new seed slavery. La presencia de ustedes aquí personifica el compromiso que ustedes tienen para evitar la esclavitud de la semilla. The transgenic debate is not about a technology. It's about whether we will be free or we will be enslaved. El debate de los transgénicos no es un asunto técnico, es un asunto de si vamos a ser libres o esclavizados. And your elections are about whether there will be slavery to corporations or freedom for all life on earth and every citizen of Costa Rica. Y sus decisiones dictarán si vamos a estar esclavizados por las corporaciones o si vamos a defender la libertad de las semillas y de ustedes. You have inherited a paradise on earth. Han heredado un paraíso en la tierra. Protect it, defend it. Protéjanlo y defiéndanlo. And grow it as Fabian's farm where we are staying shows that celebrating life, protecting diversity, that's the way to grow food, not through fear, not through hate, not through poisons, not through transgenics, and not through five companies that would like to control our food. We have to make sure their dictatorship does not grow. We have to make sure the paradise grows.
Y celébrenlo como lo ha hecho Fabián con su jardín agroecológico, protegiendo la tierra, protegiendo las semillas y evitando ser manipulados por el miedo, las dictaduras y un sistema que nos quiere esclavizar. With all my love for your future. Thank you. Con todo mi amor para su futuro. Gracias. Gracias, gente. Gracias, Bandana. Los esperamos en mil batallas más para declarar la moratoria a los transgénicos en Costa Rica. Gracias, compañeros, compañeras. Bueno, muy buenas noches. Les queremos contar que a los que pues tuvieron que ver esta actividad de forma tan atropellada, por la enorme cantidad de gente que pudo venir, les contamos que en el sitio web ondauned.com va a estar la grabación completa de esta actividad en pocos minutos. Ya la estamos subiendo, así que van a poder ver tanto la de afuera como la de adentro, las dos actividades completas. Muchísimas gracias. Y ahí también va a estar el enlace para que puedan escuchar la canción, el lanzamiento de la canción Orgánico es Mejor. En momento ya la van a poner acá también. Muchas gracias. ¿Cómo costó? Yo la pulseé, ustedes yo soy pulseando, yo se descargó. Ojalá y ahorita, ya que él está. No, pero mientras hablo el correo, yo creo que lo más fácil es esperar.